Pamargin Ida Sang Bima. Caritayang ané mangkin ri sapamargan Ida Sang Bimasena nyujur punika neraka lokané. Sakadi ngangin bareng. Maring langit. Pamargan Idané tan pénah waluya sakadi anginé sané baret gumiber ring ambarané. Pamargin Idané nglantur. Lampah Idané nerus nglantur tan jejangkayang. Tan rinan peteng lemah. Rahina lan wengi galahé sampun lintangin Ida. Sakémaon pamarginé tan ja kandegan. Ngakwih benda ring margané. Iya kapangguh Yadiastun ki makatah wénten pialang sané pangguhin Ida ring sapanjang lampah Idané. Sang Bima tan ja nglingwang. Sakémaon Ida Sang Bima pageh ring sajeroning pikayunané, kukuh tan obah, tan ngrungu ring sané mialangin punika sami. Dening andel nganggo sakti. Napi mawinan kadi asapunika? Duaning Ida sampun kapiandel ring pasikiane madué kawisésan sané luih. Gelis mangkin kacarita Tan panjang malih critayang maring awan. Digelis reki critayang kawéntenan Ida Sang Bima sané mangkin. Déning sampun suwé Ida margi. Yan kudang rahina miwah wengi sampun suwén Idané mamargi. Pempatan mangkin Tuan pajam ugraris wénten pempatan kacingak olih Ida. Turing sampun kalintang. Tuan ija suwi raris lintangin Ida pempatané punika, lanturang malih Idané mamargi. Malih wénten marga sanga. Mangkin pangguh Ring amun api minab sampun Ida mamargi, kagiat wénten margi macepak sia saget sampun kaksi. Taler sampun kalintang. Punika naler sampun prasida raris lintangin Ida. Ni mangkin Raris kapanggih. Ngelisin carita, sampun iriki Ida ngaksi kawéntenan genahé kacunduk sané mangkin. Maring tegal penang saran. Kacingak tegal sané kalintang jimbar, mabias tur maning kabusih mangentak-entak. Akéh pisan atmané mapupul irika, genahé punika kabaos tegal penangsaran. Sampun rawuh mararian ngéda raris. Iri sampun Ida Sang Bima rauh irika, raris Ida ngandegang lampah, cangel tan nglanturang pamargi. Kang nidep mangarungu. Napi awanan kadi asapunika? Duaning ritatkala punika medal kahiyun Idané sané kaparhyanganan antuk suara sané kapirengang. Ngatmani masa samata. Mimih Déwa Ratu Agung atmani sedih ngasih-asih, sambilangipun masesambatan wiakti ngelat prana kawiaktianipun. Aduh, Bapa. Kéné laran titiang pangguh. Masesambatan ngami-ami ramannyané, uduh mémé bapa, aksi titiang bapa, dados buka kéné larané pangguhin titiang. Napi paridosan titiangé bapa? Neraketan goda-goda. Nandang kasangsaran titiang iriki panes bara rasayang tan kadi-kadi. Tan sida titiang nandingin. Rasa-rasa tan sida malih titiang jagi nangkepin sakit kabiaparan sangsarane sane manetehin. Ngedeh meme tulung titiang Uduh meme, alih titiang mriki meme. Welasin panak memene, tulung, tulung titiang meme. Ngedeh bapa juang titiang. Panggelis. Uduh bapa, ruruh titiang mriki bapa. Ngelisin bancut titiang saking driki, ajak titiang sareng bapa. Sapuniki titiang lacur Dados sapuniki sampun titiang keni kalacuran. Sane nibenin paukudan titiange meme bapa. Kebus bang ngentek-entek. Wani jegigisan panese kadi rasa morbor padewekan titiange puniki uyang paling. Ten kuasa titiang menahan kebus. Tan sanggup malih titiang maplawanan, pacang nahanang kebuse sane tan ja sipi-sipi puniki. Bas tan wenten pasayuban. Tiwas kaliwat nyakitin pesan tongosé né. Nyang ada apa tongos maimun, yadiastun ja nyang abedikang. Lemah peteng nandang sedih. Ratu Betara, dados asapuniki kawéntenannyané. Lemah peteng titiang kasangsaran, kalara-lara tan papegatan. Ngaduh Ratu titiang rahat. Singgih Ratu Betara Betari, sasuhunan titiangé makasami, aksi damuhi keni pinungkan sané rahat pisan, Ratu. Nunas tulung titiang nandang sedih kingking. Titiang nunas wéca sih Iratu ring padéwékan titiangé, tan sida titiang nanang sakit miwah sedih kalaran titiangé, Ratu. Napi kéwang titiang Ratu Dados asapuniki pangguhin titiang, napi minab ageng dosa sané kardinin titiang, Ratu, Ratu Betara. Duki maring mercapada. Napi wang titiangé maparilaksana sadaweg titiang kantun maurip ring mercapada. Duh kéné san lara pangguh titiang Ratu. Aduh, Déwa Ratu, dados kalangkung pisan Iratu nibakang pamidanda. kasangsaran ring sikian titiange, Ratu. Nawegang ja supati tiang. Ledangang Ratu mapicesih ring damuhin amet puniki, durusang suecan Ratu, mangda ngruat miwah nyupat padewekan titiange, Ratu. Bapa titiang dong jag jagi. Meme bapa, dija meme lan bapa dados tan mriki, mriki rauh. Gati-gati mriki jag-jagin titiang. Rereh titiang mriki, bapa. Parek atma engkak engkak. Inggih. Mungguing kawentenan para atmane sane wenten ring tegal panangsaran, pedek, kaluin, slegak-slegak. Segu, segu. Sami sig-sigan ngeling. Wenten sane segu-segu ngrambang nginget-inget ring paundukane riin, duke kantun maurip sambilang ngeling ipun sigsigan. Membon ring Dori Latah. Wenten taler sane maupaya masayuban ring punyan kayu madorine sane tuh latuh. Badurine kapanesan. Punyan kayu madorine ngetuh tan naenin keni sabeh. Panes sing ngentak-entak ngawinang tuh tan sida maurip. Regis ligir. Tuh Punika awanan kayunnyané tan medun regis ligir kawiaktiannyané, nénten wénten sané katon ngarembun. Duh katmuni dalem pisan. Sayuwakti parindikan atmané puniki ngetus manah, pedalem pisan atmané kasangsaran. Kangen Sang Bima. Miragi. Asapunika naler kayun Ida Sang Bima kaparhyanganan ri sampuné mirengang panulamin atma-atmané irika.